Nos a yega loke nos ta yama un game changer. Esaki ta un milestone sumamente importante pa nos isla den multiple sentido. Pa cuminsa, nos ta papiando di e desaroyo di e hub cu Minister President semper tin su vision riba esaki. E compania aki basicamente ta fit den tur sentido di e aspecto di e hub. Pero banda di esey, e compania aki tambe ta bay yuda WEB cu gas mas barata y hopi mas limpi. Banda di esey, pais Aruba por wordo haci completamente limpi door di e compania aki. Y riba esey nos tin cu e compania aki a bira un showcase pa henter e region. Nan por bende e sistema aki regional. Anto riba esey ya caba instancianan hasta na Merca a cuminsa bati na porta di Aruba pa haya un tiki di e know-how di e ingenieronan local di Aruba con pa bay desaroya un compania asina aki. Dus esaki ta algo fenomenal pa nos pais. Compania aki ta e prome di su forma den Caribe y Latino America. Dus Aruba ta un frontrunner atrobe den algo asina hopi bunita. E dia di awe ta ta abertura di e prome fase di e proyecto caminda ta tuma sushi di cas, ta sushi organico, palo, cuminda, blachi, etcetera. Anto bo ta separ'e, bo ta prepar'ele, bo ta sek'ele y bo ta gasifik'e. Ora bo gasifik'ele bo ta saca un gas flamabel. I e gasnan nos ta interesá den dje. Esei ta e gas ku ta wòrdu transportá e ora pa nos planta di produkshon i generashon di koriente. Tur esei ta bisa bo e ora ku ta kantidatnan di kombustibel ku mi no tin nodi importá mas. Pasobra e energia ta kinan kaba. Ta solamente bo tin ku kambia su forma. Palo, kuminda den gas. Loke nos tin e kompania di Ecogas pa hasi el ku e trahadónan einan i e ora pa transport'é via tubo pa nos pa nos produsí e ora koriente ku nel i deshasí di sushi asina ei den un forma elegante. I 2011 ora nos a bin ku e planta piloto nos a invitá web na promé lugá pasobra ku e produkto ku nos lo traha ta den kantidat asina hopi ku no tin un otro kompania ku lo por us'é lokalmente. I manera mi a kabi bisa, e tabata sumamente importante pa traha un produkto ku lokalmente por wòrdu usá. I web, ora nan a wak e planta di e planta piloto, nan a embrace e, manera nan ta bisa, nan a nan a gusta e e sistema i teknologia asina hopi ku di biaha nos a kuminsá papia over di ok, kon nos ta bai logra traha un planta na un eskala komersial. Pasobra lokual nos a wak aki nan ta un skala komersial ku niun kaminda aki den Karibe ni na Sur Amerika no tin. Dus e ta e ta un konsepto ku ta difisil pa bo splika un hende kiko tur ta tuma lugá pa bo yega asina leu. Ku e vishon di gobièrnu, ku e partnersnan manera web i Freezone ku a yuda nos sostené nos, nos a logra yega asina leu. Entonces e ta algo sumamente positivo, e ta economicamente y tambe si bo tuma medio ambiente algo responsabel cu nos haci. Esaki un bes mas lo pone Aruba den e front line den Caribe, mundialmente tambe, cu Aruba ta bay yendo den direccion di energia renobabel y ta anda cu su suciedad tambe, su desperdicio, riba un manera responsabel.